Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hơtian kaum muslimin kong lo hormat, alhamdulillah, tơkai tong pikau hâu mơi tam kak kek di dalam majlis pek hadis-hadis mơ̆ng kitab Umdatul Ahkam. Yua anŭn kơ tơ pek hadis ti 72. An Abi Juhaifata Wahb ibn Abdillah As-Suwa'i radhiyallahu anhu qal, ataitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi qubbatin lahu hamra'a min adam. Qala, fa kharaja Bilalun biwudu', famin nadihin wa na'ilin. Qala, fa kharaja an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam alaihi hullatun hamra, ka'anni anzuru ila bayadi saqaihi. Qala, fatawadda'a wa adzana Bilalun. Qala, faja'altu atatabba'u fahu hahuna wa hahuna, yaqulu yaminan wa shimalan, hayya 'alas salati, hayya 'alal falahi. Thumma rukizat lahu 'anazatun fataqaddama wa salla adh-dhuhra rak'ataini, thumma lam yazal yusalli rak'ataini hatta raja'a ilal Madinati. Hâu riwayat ñu oleh Al-Bukhari dan Muslim. Makna ñu mơ̆ng Abi Juhaifah ngăn kăt Wahb ibn Abdillah As-Suwa'i radhiyallahu anhu, kăt hâu mơyê lĕ: Kâo hâu mơi tam Nabi sallallahu alaihi wasallam, walhal kăt tŏ di dalam khaimah kăt kông sơbâo mơgeh mơ̆ng klei, yakni khaimah anŭn gơ̆ ngă ñu mơ̆ng klei, yakni klei kông găng hâu sơmă pluh anŭn. Abu Juhaifah hâu mơyê lĕ, maka Bilal hâu tơpĕ mơi hŏng pa ia kông găng mư̆ ia sơmeng. Yakni ia kông Nabi hâu mư̆ ia sơmeng pluh lơpeh. Bilal hâu mư̆ tơpĕ mơi. Maka mơta găng mư̆ ia anŭn nao ŏk gup ñu, yakni mư̆ bơrkat. Dan mơta găng nưng mư̆ ia anŭn nao sơkah tơ ngŏ găng kơgai. Yakni pơgai ia anŭn nao djăo găng kơgai untuk tơtul hâu bơrkat mơ̆ng ia kông Nabi hâu mư̆ ia sơmeng pluh anŭn. Abu Juhaifah hâu mơyê lĕ kĕ, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hâu tơpĕ mơi, maka kăt ngui čô khăn ao kông sơbâo, kông čơnot sơbâo mơgeh. Yua kơ kâo hâu iâu nao pă kăt anŭn yơh. Yua kơ kâo iâu nao pă tŏ kah ƀu pơtih kăt kông pơtih, kông sơbâo pơtih. Yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt pô khăn kăt kông kăt ngui anŭn, rida kăt atau izar kăt anŭn yơh. Maka Abu Juhaifah hâu mơyê lĕ, fatawadda'a, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hâu mư̆ ia sơmeng, dan Bilal kăt hâu azan. Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni mư̆ ia sơmeng ƀăng kĕ. Abu Juhaifah hâu mơyê lĕ, maka kâo čăp đam tui iâu nao pă čơbui Bilal. Kah ni dan kah teh. Pluh nao ñu ƀai kah nô dan kah iâu hŏng ñu lĕ, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Yakni Bilal kăt azan, anŭn yơh ƀai nao kah kơnô hŏng lĕ hayya 'alas salah, dan ƀai nao kah iâu hŏng lĕ hayya 'alal falah, yakni tŏ tŏ ƀăng anŭn. Pluh nao anŭn gai ong Muhammad Mukhtar Asy-Syanqiti kăt lĕ găng kông azan anŭn ñu djăo atal. Ñu djăo atal kơ yua ƀai nao kah nô anŭn či pơkă sem. Ƀai nao kah iâu anŭn ñu hâu sâu sem bĕ ơi. Anŭn djăo tai pơpha. Hayya 'alas salah anŭn djăo ƀai nao kah nô hai, djăo ƀai nao kah iâu hai. Dan ñu anŭn gai hayya 'alal falah anŭn djăo ƀai nao kah nô hơbăng, dan ƀai nao kah iâu hơbăng. Ngă yua anŭn ñu atal. Thumma rukizat lahu 'anazah. Hơtai mă găng hâu čŭp, găng hâu klâo, pơgai kơ kăt anŭn yơh kơi čư, atau kơi, yakni untuk či čơkhăn kah nao Nabi sallallahu alaihi wasallam ti pơi kăt sơmeng, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kăt nao kah nao, dan kăt hâu sơmeng Zuhur dua rakaat, yakni sơmeng qasar. Kơ yua Nabi ti pơi anŭn, anŭn yơh musafir. Kăt nao ha sa lơpĭ anŭn yơh Al-Abtah, yakni tŏ čĕ Makkah. Kăt nao ti pơi pah Makkah anŭn, atau nao ti pơi Hajjah, ngă haji wida. Hơtai mơi kăm kăm yơh Nabi sallallahu alaihi wasallam sơmeng dua rakaat. Ƀiă tal kơt tơlŏp mơ̆ng Madinah wơ̆, yakni kơt sơmeng dua rakaat kơsat anŭn ƀiă tal kơt mơ̆ng Madinah wơ̆. Hơtian kaum muslimin kông lŏ hormat. Faidah-faidah kông gơ̆ng sŏ mơ̆ mơ̆ng hadis anai anŭn yơh ti sa ñu, gơ̆ng pơsara, gơ̆ng kông pang anŭn, gơ̆ng kông adan anŭn, anŭn yơh ƀai nao kơ anŏ, tăn ƀai nao kơ iu, ti pel kông lĕ hayya 'alas salah, tăn hayya 'alal falah. Ti dua gơ̆ng pơsara, kơsat sơmeng pă rakaat, ti dalam pel ngă musafir. Pel ngă đơ̆m na ngă musafir anŭn yơh gơ̆ng pơsara pơgai kơsat sơmeng kông pă rakaat, mơčưng dua rakaat. Ti klâo ñu anŭn yơh gơ̆ng pơsara pơgai čĕ čơkhăn mơnao gơ̆ng kông sơmeng. Untuk čuai pơgai gơ̆ng kat, atau untuk čuai pơgai hơkĭ asa kat kơnao gơ̆ng kông sơmeng anŭn. Tơ ñu anŭn gai, ti pă ñu anŭn yơh phŏng sahabat phŏt phŏt gơnam nao pă Nabi sallallahu alaihi wasallam, tăn phŏng kơt anŭn mơ̆ berkat mơ̆ng slă sơnam tăn mơ̆ng kơsan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yua kơ ia kông kơt mơ̆ ia sơmeng pluh anŭn, phŏng sahabat mơ̆ berkat mơ̆ng ñu. Tơ ñu anŭn gai yua kơ mơ̆ng hadis gai anŭn yơh phŏng sahabat mơ̆ berkat mơ̆ng ia pơpah Nabi sallallahu alaihi wasallam anŭn gai. Hơtian kaum muslimin dan muslimat kông lŏ hormat. Hadza wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.